Sensemo yariana yogotoka ime yabonchalie county ya Kisii mwakoyomo somugakoyomo oyo asamatuka mange omenyete asobutaka tawatuna na sakurara igobona nyore obokonyi kurwaso yokolie kero kyobo jumbe kurwa senseme yabonchari Dr. Charles Onchoke asokumwaga chire nyumba buno omuliketo brand saginisena agotomanya Nonya nekero ense egendererete koramukia ase abangeni gogoikerania ibirenge bye byobogima gose ebintu bya butambe buno boraro buya chisemi nabo igo endagera byabeire endoto ase bare ase eward area nabonchari ase county ya Kisii nigo konyomoga koyo muyo abange bakoroka Antonio atabwati asa koroka mwae abwase konyamenyeta asa abange bakoroka Egesumu egento keirera umusamari omuya uyo boigo koriekero kyo bojumbe bwa bonchari Dr. Charles Onchoke soke na kuruobo konyo kumwagachera Antonio enyomba egento abamenye benseme yo bagokera kegima arabere ne mechano ya matuka matambe nyomba yokankorara sengo tweru embule otu nasoka ku nyumba nagenda kuraiga mana no mujiwo mondo maja kurara ya siri tabwati kende no ligire lima na bokonya banga konda sara besana nyumba nagokire segase mushima kolengia egento kya nagoka ne kitangani kega onya imuka mwezi 100 igare kogenda nywa morora le paragari pado kamete unege chule nyumba lakini wakire sabuga tiamu agachire nyumba bado na mona no ena 50 bana wako mapado lakini umwaka jemba sakura ta mwebeza ogochoswa nyumba omerengiti nyumba munarerere akumambi toja matanga gokwana na Ndizi TV nigo Antonia kwano muchando kegima abwase nonya yamate yaye omurugi oye bonsi ba mutamana kumutiga gochandeka na gweta cherere bweka nganonya bamanyete tabwati ase konye akomenya aminto no bale bakali gururura bali bonkonya bantu metuse bantu gutane tabwaro tingo kwana murugi ya kale sobo mwana nimbwato mumuroyo mabande nabanyaruka bale ngibachiri chinso bano nanyolero umugambi wana naje gutabuka nanyole ngane nyumba ntini ine isikenga bune ombwato amagoko manesani isali iga kinyero kiya sita wantrana gwa taboko oyo minto ya Antonio ngakine gwete na isika kora bune gechure abana betano gumisana karane ni mikantorio stora konya lakini na woto kumubwatsi anyora kagutuna ira sakorara uno muntu gwate amasikani yaye nyekero kende go sabantu baye batamete sengeta gwate nyumba banya ariko mubira nera abalende abarore nabo mamulende tumanye buna abantu tumanye buna binadamu tumanye buna chingitiro sana ego Antonio mete ingitiro sana kene gwete na kumitsana gatwara mabera kateba paka tomoe ogokonya atuare nyumba yaye abasani bae Antonio nabo igo yamate yaye ya isiko nigo yagokera egekorekya Dr. Charles aso weso kena gokonya gochencho bogimo boyo mwabo igento boigo muske Charles ababolire baraibande weso kena gokonya bali batali kwenyara ase binyoro bora toko kasa njo mheshimiwa kasa amefanya kazi mzuri mimi nashukuru sana mheshimiwa bokire nyumba ya tenenire odoye kogendera koyaga chapakere asoyi matole ego kine nyumba ya yasa matuka ojo utugara nense nyumba na wewe ugo suki Antonio taibo yamano sese ni gwe pakesi nyasai ingo reporter ya Ndizi TV Eritarane Brian Sagini Isena